Skúli, já, þín viðbrögð eftir svona, já, bara, hvað var að skil? Já, þú veist, ég vil nú kannski helst tala með bara statistík í svona. Ég meina, við erum með ágætis stöðu í hálfleik, þetta er frábæra fyrri hálfleik, 6 marka forskot á Íslandsmeistarann frá í fyrra og spilum glimrandi vel. Já, Ok. síðan fáum við 28 sóknir í seinni hálfleik og okkur tekst að klúra 14 þeirra í tæknibilum og það er náttúrulega bara statistík sem er ekki hægt að bjóða upp á. Og við hleypum í ódýr hraðaplöp, þeir fá mörk, komum inn í leikinn og lendum líka, endum oft í erfiðum stöðum, einu færri og eitthvað og við erum bara ekki fókusir á leikinn og erum á pirraðir, látum dómarana pirra okkur mikið og síðan var ég, fannst mér, þó svo að þetta var algjörlega verið okkar að tapa þessu og okkar staða í seinni hálfleik, þá fannst mér pínlítið 2-3 dómar í lokin, þar sem að dómararnir svona eiginlega bara stela sig frá okkur, því miður. En ég þarf svo sem að horfa á það á vídeó til að vera auðvitað 100% viss, en þannig leitaði við mér allavega. Þessi, já, svo sem alveg vita að IBF liðið myndi koma töluvert sterkar inn í seinni hálfleikinn. Já, við vorum aldrei að vanmeta IBF, þetta er ekki svoleiðis. IBF er frábært lið, við vorum að undirbúa okkur vel fyrir þennan leik og við bara mistum aðeins fókus í seinni hálfleik, því miður. Og það er auðvitað ekkert, við erum ekki hoknir af reynslu ennþá, en auðvitað bætist í safnið, en það þarf bara meiri reynslu til að klára svona leikum á IBF, það er bara þannig og við munum læra á sig vonandi og gera betur næst og lengja þennan góða kafla. Manni finnst svona, talar reynsluna að það ætti að vera komin smá reynsla í liðið að lenda í svona loka mínútu. Þetta er svona, þessi leikir rosalega jafnir og... Jú, en ég var líka að segja á hann sko að, þú veist, við fáum dæmda bolta á okkur í innkasti sem að mér fannst vera okkar, Ari Mag nær bolta í vörn og það dæmdu fótur, þeir fá víti í lokin þar sem að Andri var búinn að missa boltan, var aldrei víti. Þannig að þú veist, maður getur talað svona hluti líka, þeir bara fjall ekki okkar megin, en það að hleypa þeim inn í leikin var náttúrulega okkar feill og áttum að klára það. Flottur leikur, engu að síður. Já, ég held að það er flottur leikur og örugglega fyrir áhorfendur, nema þeir eru örugglega Stjörnumegin mjög svekktir og ég skil það fullkomlega, en við sjáum hvað býr í þessu, nú þurfum við bara að lengja þessa góðu kafla og saman hver andstæðingurinn er. Þetta var Íslandsmeistarar þeir fá í fyrra og þeir hafa verið að spila vel og við vissum að þeir eru erfiðir í dag og við mættum vel undirbúnir, náðum bara ekki alveg að halda fókus í seinni hálfleik.